Teman-e sha-a Kohima me ngohpu Konyak nokten hangshin ngohnangki, members üshei jingne yoppu hipak ja yahne tamhupu taitam lingwante yonge shangnyak taipu ngohyangki. Hüyange hatüo yoppu bumeinok kahtalan jingne she moiman tamlak, hüyange yoppe tamlak jingne she teman phei Reverend Y Chingang, former Nyiyompa KBBK, ite teman-e tongpu kih-e, tenyih i meiye teman phei om ngohnang. Üpa, sha teman phei i peiye Kohima Konyak Baptist Church members nokten toman khongkümpu jingne i kaiye yoppu phapu ngohlak sha ite hipak phanang. Kangti pha. Üjaopa, üjaopa, üjaopa üyin Kahwang. Nang aope yejelipu üyin Kahwang. Hatüo Kahwang üyong nang tangke yupe tan hipak peiye tamme. Halan jen nange shake shinpe nang nyihalan, nang te minyong ampai pha hongli mong onglak, i shelak hipak pha tampu. Aoshin tenap hatüo khümjing me nang shongte peiteki, moilan jen nang te minyong phanangki. Üne nang te yelakpu wongyo yomnangki. Üyin Kahwang, hatüo Kohima Angjong chingnyu-a Angami pajeonglan te nange phapu kahtok. Hüyangpoi tenap ta me shotpu Longphang jatali Konyak hayim huyimlan aoshin tao me peiye ngohnang. Hatüowa nange nyinge tampu toishao jingne tao me peipu. Toman yakma yimnyu yennang. Yaojong pei happy phepu phanthei ya pei. Nange nyinge tampu toishao jingne ütam-a line ne she pei. Ütam-a nange nyinge tampu toishao shaoshanlak jing she pei. Shepe jimne tampu. Halan shenne nange paowe jone pei tenyih wangpeng tenga ngoi tamteki. O üyin Kahwang, hatüo nyoijing me nyoi jonglak jingne nang halan jinne moiman pha tamme, üyin linge tamme, wangdang Angjing hayim ne, üyin laite me nange minin yange woipu, Kahwangpa nang hangshin yongpu. Hatüo Kahwang-a Konyak jatali Kahwang. Konyak-a ülao yeje, nange yinne tampu, shamnyu hamnyu, üli üla ngohnang. Jaja shin kahtoknyu li mapu pei yapoi nang hatüo jatli manyi tampe yinne peiye tenyih üno, hatüo Naga jat Angjong chingnyu me halan shinne bumeinok ne kemne tamme, linglak toishao takap epe tamyange, nyoi jonglak jingne üyinne mei moiman tamme, jatali shaoshanlak jingne wongpha shingemanpu ngaikhan ngaine tamme, nange moiman tampu, o üyin Kahwang. Hatüowa ükong hei wangpu, nang ngao janyangpu aope yephalalak. Hatüo Kohima chingnyu me nyoi jongpu Konyak nokten hangshin ngoh, shangtoi hangshin ngoh, nang üyin laite me inyang ngohnangpu. Tenyih-a toman yaphan ja nange phateki, ngainyi me peiye üno, hatüo kahtoknyu nopu nange nang kah, hatüo nang kah hamlak jingne, hatüo chingnyu me, hatüo bumeinok me ngaipu, nang shingpu, naoya naoshe shingemanpu kahta, hünghao ümei pheipu, jatalilan ngoilak jingne, kahtoknyu ümeken me nang shonne tamlakei, tüoken me nang müktishanne tamme, shaoshanpu toishim yonglak jingne, nang yelakpe moiman tampha. Tenyih tengoi she nang hangshin moiman-e tam, tüo jingne nang te minyong pha pei, üno ngainyi me peiye kemme tailak, hatüo kahtoknyu jin hangshin nang anglakei, tüo mong me, hatüo Longphang nyuha jatali, nange moimanpu jatali, yema yemeipe, yoiyoi phei shupu toishao phei, Müktishiwa ne tame shaoshanlak jingne, hatüo moiman üyong takap epe tampha. Kaman naipu shaji lak ne tampu yang. Hüyangpoi shinge manpu lai me, ocean yuyang ngohnangki. Halan jingne nange moiman tampu ngewante minyongpu phapei. Üno yelak pha kihpu mo nange moiman ne tampha. Hayim huyimlan. Ite hatüo chingnyu me jonge yapu. Shaji hatüo tomjing, hatüo tompan, hatüo toman bumeinok she nange nyanne tamteki. Jai jai kangpu shipe jim yahpu yoi, toman-a ja she. Teikenpu yaha, moilante nange shoke tampha. Nyuyong payonglante, naoyha naoshelante, ükhoihalante, nomjing tomjing she ilak tenji. Hüyangpoi nange toman she ilak. Hatüowa teman jing. Kahtoknyu nopa teman jing sheyange. Kahtoknyu ünok peli te. Nang müktishiwa ne tamme, nang ngaolan yah tailak jingne. Missionary bumeinok ne nange linge tampha. Hatüo bumeinok mepu paipu naoyha naoshelan. Nagaland-a Khrista jingne phan phateki. Hatüo bumeinok mepu paipu naoyha naoshelan-e. Kahtoknyu ünok peli, shonyak shoheng. Shotak jatali me. Üken phei me ongyange nang müktishiwalak jingne moiman pha she yunangki. Üno aoshin hatüo chingnyu me. Hatüo Konyak nyuyong payonglan wu kümtei ngohnang. Halan shinne, moiman peipu nang te minyong phanang. Üno lakpe ne üje. Nange kenpu Mosa te wangpeng khoja ta te ngoh she, moimanpu Kahwang. Hatüo Kahwange yelakpe, wunyu wupalan te-o, jinpaowe tampha. Nange pu paine tampu hayim huyim jong yapu ngeye, hongli mongonglak, imante nyüo leipe phalak jingne, piyongpu yonglan. Hatüo bumeinok me, yephanpe nang moiman tampha. Bumeinok phongjong me, shekone tanyi, hayim huyimpa me, taikenpu yaha yephanpe nang angne tampha. Ülaowe yeje, Jesu Khrista tangpem kai te nok-a yin tampu she. Jesu Khrista tangpem kaiye, yenang ngohnang she, nyupum papum te taine tampha. Yaha jao nang toilingpu aopu talak. Hatüo bumeinok, tenyih te ngoi she nange, lam ngoi pei teki, üno tope shenyei she. Woilak jingne nang yak me shim me tamnang, nangpu moiman takap epha she yunang, jinlao shangjaopu üyin. Toilinglak toijong tolak moiman tatan. Kahta te teikenlak yaha tatan. Shemeipupa hanghe wanglam ngoh. Hatüowa nang nyi helan tang me nange jalun te tampha. Tenyihpu tüopa. Tenga she wangpeng ngoiye keme pei tampu. Nang te minyong pha. Üno tope shenyei she kahtoknyu nang angpu. Ange tailak jin me. Moiman pha tüo bumeinok müktishiwa ne tampha she. Wangdang Kahwang nang te moiman yuwe. Üno nang te minyong pha yupnangki. Üpa hüyangpoi nang monge yao. Amen.